Hello everyone. Sei ni mi guayna khang video kathan phung da re twmei kiu thu. Sei tuang video hei neih kanei ai telecom khou taanc bammei tuang ramhmei thei, machine siangmei tuang ramhmei thei, machine khou fiber splice swmei tuang, mei ring samhmei tuang adu ada guay hei video neih kanei tuang video tei thau khulou kan the, upload lou kan the. Kummei ki kathuk kalik ramhmei thei fiber tuang ramh lam thukmei baihmei ramhmei numbering kummei kummei thei sei hei tuang video khou upload sw dat puni. Tuang video hei sei tuang video thaumei tuang fibers tuang lam khou ramhmei thei cables tuang lam khou sei mi guayna phin cham khou ni. Sei tuang video tuang lam hei sei mei fiber hei ni mei se. This is the fiber, cable tube. Mei kapekmei pipe kum bammei hei thu tube twna kaw puni na ni. Tiki mei kalung khou, mei kalung khou naimei ring hei laa padat tei thu fiber tw dat na ni. Kum zaeng rui sei mi tuang lam mak phin khou ni. Tuang video hei kahouh thau mak khou mei guayna khou salou ni twmei thu tuang video zaucloumei howloumei nai tei ni mei guayna like, share, comment ramhmei thei subscribe ni swlou nuh e, mei guayna zilou o. Tuang video hei kummei kage naimei tuang latrik tuang ramhmei thei aimei tuang telecom khou bam bammei tuang tit titna tuang khwan sini mei guayna khang mei tuang lam lam hei mathang mathang video hei kasim khou bam puni. Taw tuang video sei tuang video hei mathang swna takai dang sw khou mei kiu thu sei mi tuang tube ni cable lung hei laa parap cable hei sw bak par khou na ni, sw bak par tei mei tube tw bammei hei mei mei ring hei se khat, kanei, kathumh, padeih, panguh, charuk, charuk nai na ni six tube. Six na hakmei ni nai e ni, six hian na naimei ni nai puni ramhmei thei six tang manga four, three kumna naimei nai puni cable lun ta tana ni, daihmei thiammei lun khou tana mei tuang cable hei mei tuang tube naimei hei mathang mathang kaphian kai khou na ni, mei tuang tube hei kazat nai na ni. Kazat naimei hei tabui tabo tw ta kazat numbering, numbering ramhmei thei routing info tw, routing info tw ni sa na ni. Mei tube tuang kazat hei mei tuang mathang mathang swna takai khou mei kiu thu mei tuang tube hei ta first tube, first tube hei mei blue thina, blue hei tabui tuang tube indicate sw bo sa ta, mei blue hei A tube twna mei blue hei ni. Mei tube lungc khou hei fiber se mei ha, mei se, mei se, mei fiber hei ruhna kanei nai ni. Kumna ki guayna mathang mathang zauc kai khou mei blue hei, this blue tube indicate A tube ni, A tube tei the mei ha. A tube tei mei A tube mathang khou this orange, mei orange mei kumla machu hei tabui tuang tube indicate sw bo tw thei, mei tuang tube indicate swmei ruina B ni, B tube tina mei ha. Kalung khou mei tube lungc khou hei fibers ruhna kanei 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 nai ngam the, ruhna kanei mei tube guay khou mei hei ruina B tube. This is B tube. B tube the. Mathang khou ruina, mathang khou ruina this green, mei rimmei hei diakmei hei ni tabui machu bo sa thei, mei hei, o mei tabui tube bo tw thei C tube, C the mei, this indicate C tube. This color, green color indicate C tube. Mei C tube the, mei kathumh ta ka the ni, taw kathumh nai e. C the, C nai the, mei tang khou mathang khou mei se brown. Ni ruk lak thu hei thai siam kha mei ha. Mumhmei sa khang ni tabui sang cho mei ha ni. Si ba machu sa khang ni tabui machu sang cho. Mei hei guay ba machu sa na ni. Mei ni ramhmei brown the mei ha ni, mei brown hei tabui indicate sw bo, tabui tube indicate sw bo tw thei, mei hei D, D tube, this is D tube. This brown indicate D tube. D tube sa the. Seimei tuang mathang mathang zauc kai khou mei taw hei D phou nai thina ni, mathang ta da khou taw hei D tang khou mei the. Mei hei che, mei rimmei thina. Mei rimmei ni o. Mei rimmei ramhmei tabui sa khou tu mei tuang color hei grey sa English khou thu ni. Tiki mei hei tabui niw rung la khang rui tabui sa khou tu thu thay mak khe, mei hei grey sa ra khou. Grey. Mei grey tuang fiber hei tabui, o mei grey tuang tube hei tabui tuang tube khou indicate sw tuang tw thei, mei grey tuang fiber hei five ni, five o. Mei tuang grey tuang hei E the, E sa bo ni. E, E. E na. E tube the mei ha, E. E tube. Edit. E tang khou mathangc khou, mei che. Y, phuanmei hei. F ni, T. Main swna thu sei. Aniu rui sinsw nui hei. A, B, C, D. Mei tip padeih khou aniu main swna sinsw nina che. Aniu leng tiimei ganv khou ni. Aniu leng tii khang nina. Kumna zaeng rui na aniu leng tiimei ganv khou. Mei hei. Mei tip hei na. Mainly sinswmei hei. A, B, C, D. Aniu leng tiimei ganv khou. Mei khou mainly, mei four tip khou main swna ti tat the. Mei main swna ti tat the, kumna taw hei mathangc sw da khou. Mathangc khou taw hei. Aniu zauc danmei hei. Mei tuang tip lungc khou hei. Fiber zuk nai cho. Mei tuang fibering tuang numbering, the routing tuang info tu e. Katuang sa tu ni. Zat ling za tho. Routing tuang info, routing info tu e. Mei tuang cable lungc khou nai bam ha. Taw mei tuang tip lungc khou hei. Mei tuang tip lungc khou hei fiber zuk nai cho twmei ta mei guay nam taw mathangc khou zauc da khou na ni. Mei tuang tip lungc khou hei mei the, mei fiber twna laa patmei ha kalung mei tuang fiber the. Mei tuang fiber hei numbering, routing info twmei nai na ni, mei katuang numbering, tabui color rui tabui bam bo, tabui color rui tabui bam bo, number zuk bam bo twmei ta. Thay khang na. Sukmei kan khou, sammei kan khou ni, leng ti tatpui kan khou, mei ta thayna, sam khang nina, kumhpui zaeng rui mei hei, azuk nai bo twmei ta sei, mei tuang leng, mei tuang fiber khou, numbering tei mei guayna zauc cham khou, king cham khou ni, thay mei ni, thay bammei rana de, mei thay sei daw kan thu, dai thau thu, thu, taanc bammei, taanc bam makmei ni, latrik khou, ramh khou, thay bammei rana de, ki howloumei, thayloumei, ganv swan dai, nunc ni, kumhmei tuang, kumhmei ganv khou, kumhmei riang khou hei. Aniu phone kachu bammei ram ta aniu net sinsw bammei hei kumhmei riang khou tat bam bui, tat bam tina hei ke, tani thaylou bam khang na ta. Video khou na si zauc tawlou bam ta thay bam kan diu twna ai sei mei tuang video hei kasiam tuang e ni, mei kiu thu mei tuang taw mathangc mathangc swna numbering hei ta kai ru khou. Numbering khou first numbering, number 1 hei tabui bam khang kazi bam khou tui the. Taw, zauc khou na. Che. Numbering khou hei, mei hei. Mei hei, blue. Tingpuk machu ni, blue hei. Blue bam hei, number 1 ta thina, mei number 1 blue. Blue hei, numbering info khou, route info khou ni. Mei riammei hei blue hei, number 1 the, numbering khou, 1. 1 the, mathangc khou tabui ta bo, 2 hei tabui ta bo, tui thei, taw mathangc zauc ru khou. Thangc khou. Thangc khou. Kumla machu. Orange. Che. Kumla machu. Orange hei. Mathangcmei tuang. Number 2. Routing khou ni. Info khou mei numbering hei. Number 2 the mei ha. Kumla machu the mei ha. Che. Kumla machu. Orange. Number 2. Number 3 khou ruina tabui ta bo tui ti thei. Number 3 khou. Number 3 khou. Number 3 khou. Mei che. Green. Diakmei. Number 3 ta the. Diakmei ha. Diakmei ha number 3. Number 3. Number 4 hei tabui ta bo tui thei. Number 4. Number 4 hei. Che mei brown. Mei brown ni, brown hei tabui machu cho ni ruk la khou sa thaymei hei. Kummei ki brown hei 4. Brown is 4. Fiber hei ruhna kanei nai na ni. Kum tei kathu number hei ruhna kanei puni na 4 ta ka the ni. 4 hei 4 the mei tei. 4. Nana mei hei. Tabui da bo mathangc khou tui thei che. Mei hei. Grey the mei aniu ruh la khou ai thay mak tu ni kummei zanc na machu color hei grey. Phuanmei ni rap mak, mumei ni rap mak. Pharak khou bammei tu grey hei ni. Mei grey tw bammei hei camera ni kamei tu khang e. Mei grey hei 5, numbering 5 sw tuang na. 5 the, mathangc khou zauc tu khou, mathangc khou hei na, mathangc khou rui na, mei che, mathangc khou phuan hei white ha, mei rui na 6 the, numbering ni. Mei fiber tuang Numbering hei mei phuammei ruina 6, 6, this is 6, February 6. 7 ruina tabui ta bam bo tui ta thei. 7 khou bammei hei mei se red hekmei the, red a 7 na. 7 is red. This numbering, 7 is red. And next, we have 7, 8. 8 is this one, black. Miwmei hei 8 tina. 8 tina, 8 tina sa na, ni mei black mei mumei hei 8 the. Mathang khou da ruina, mathang khou ruina, mathang khou ruina, 8 tang khou 9. 9 tabui machu bang khang bo tiki mei hei se. Yellow, zitmei hei. Neih machu, neih machu sang tham zitmei ni. Mei zitmei hei 9, numbering 9. This indicate numbering 9 to the fiber. This is 9, yellow is 9. 10 is, 10 is, 10 is, 10 is, 10 is violet, chimei ha. Darkha thai rimmei. Ya tu, 9 hei ni, violet hei mei. Panthau machu sang the mei ni. Violet ha, panthau machu, violet hei 10 the. This violet indicate number 10. Fiber khou mei number 10 the. Mei hei panthau machu hei number 10. 11 ruina mei hei se pink tu the. Rose pink ni. Pink ni rung la khou sa thay siang mak tuang the mei ha. Number ni, oh, color nunc hei thay siang mak tuang ni mei hei. Pink the aniu khamei khou. Gandai nunc thaymei ni pink twmei hei mei machu ta zauclou thu si. Camera ni khamei ni the ki. Mei pink ha. Mei pink hei number 11. Kumna na mei, mei ruina aqua tu e. Aqua twmei hei panthau machu ni rap mak. Tingpuk machu ni rap mak rap khat ni rimmei thu thiak thu ta tuang mei ha aqua tu e mei hei ruina number 12 ni. Mei guay a the, mei tuang fibering ha, fiber number, numbering ha info hei ni road info tu ni sa e. Se mei tuang video hei se mamei hei thayna ni chuan tuang ramei ki ai telecom khou bam mamei hei. Mei guayna khang thaymei ni thayna ramei thei tabui sa khou tu. Nsuan dai nunc ni kum tabui ni sei dau tuang kan, sei dau kan tuang thumei cables khou rana tana bammei network hei. 4G, 5G ramei thei tabui sa khou tu ni phone lamna bammei kummei kum cable khou tat bammei ramei twmei ta nsuan dai nunc ni ramei thei thaymei lau thiam tha guay ni thay lana. Kum tuang ning e twmei ta thay bam khou, mei guayna thay cham khou twna ai hei thuy tuang thayna tuang ramei ki. Ai mata khatna mei ta taanc bammei lungc khou ai mei tuang lam hei mei guayna khou salou nina mei sei video mei tuang siam khou tuang e mei guayna tuang video ni. Suai manga khou thau ni lui mei ganv zauclou phung e ning e. Kumna tuang video hei ni like, share, comment hei ni mathang o. Kumna swlou bam da ro mathang khou ni video gay gaymei. Mei tuang telecom tuang ramei thei tabui sa khou tu. Baih baihmei ni kage nai, kage thaylou ta kage nai mei tuang video hei mathang mathang swna tiku bana puni, thank you. Ni e, guayna ta video kathan khou rui riu ta khou, guayna tuang video ni kumna zauclou tan ta bam o twna guay ta thank you the.